Hrơi anai hrơi sa, tŏ tui hrơi Khua tal dua amăng thun đăo. Tơlơi pơđok Markô 2, črăn 18 truh pơ 22. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn ƀing juăt tui Yôhan hăng ƀing Pơčơlah glăk dŏ ư̆. Arăng rai laĭ kơ Yêsu Khua: Yua hơget ƀing juăt tui Yôhan hăng ƀing juăt tui khul Pơčơlah dŏ ư̆, hăng ƀing juăt tui Ih ƀu dŏ ư̆ ôh? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tui mơ̆ ƀing gơyut gơyâo dŏ ư̆ lơm pô han phrâo ăt dŏ tŏm gơñu? Kơplah han phrâo dŏ tŏm gơñu, gơñu ƀu dưi dŏ ư̆ ôh. Samơ̆ amra truh hơdôm hrơi lơm arăng mă đuaĭ han phrâo mơ̆ng gơñu, anŭn gơñu amra dŏ ư̆ amăng hrơi anŭn. Ƀu hmâo hlơi ôh mă bơnal phrâo sĭt bal ƀơi bơnal sô. Plă tui anŭn, bơnal phrâo sĭt ƀơi ao sô amra kơčŭn hơdui gơ̆ hăng tơhak prŏng hloh dơ̆ng. Ƀu hmâo hlơi lơi trô tơpai phrâo amăng get klĭt sô. Plă tui anŭn, tơpai amra pơčah hĭ get, anŭn răm tơpai rai get, samơ̆ tơpai phrâo amăng get phrâo. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua. Sĭt mơ̆n, sĭt mơ̆n, rơnŭk Yôhan hăng ƀing Pơčơlah anŭn jing rơnŭk sô. Rơnŭk sô ñu ba jơlan dŏ ư̆ kơ abih bang ană khul ană plơi. Samơ̆ ñu ƀuh ƀing tơlơi tui Yêsu Khua ñu ƀu dŏ ư̆ ôh. Anŭn ñu nao laĭ Yêsu Khua. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu pơhmutu kơ han phrâo. Han phrâo anai yơh jing Yêsu Khua. Tơlơi phrâo, han phrâo pơngač rơđah prŏng hloh. Anŭn ñu pơhmutu. Tui mơ̆n ƀing lơm han phrâo dŏ tŏm gơñu mơ̆ ƀing gơyut gơyâo dŏ ư̆. Anŭn ñu laĭ amra hmâo arăng mă đuaĭ han phrâo mơ̆ng mông anŭn kah ƀing ñu dŏ ư̆. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu laĭ lui hlâo ƀơi kơ djŏp bruă Yêsu Khua ñu amra añ kơ tơnap hăng amra djai. Mơ̆ng mông anŭn yơh jing mông dŏ ư̆, mông iâu laĭ hăng mông dŏ rơngot hning. Anŭn yơh mơ̆ng mông dŏ ư̆. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu laĭ rơđah kơ ơi Yôhan. Anŭn ñu laĭ tơpai bơnal sô hăng tơpai sô ƀu dưi ôh mŭt hrŏm hăng bơnal phrâo hăng tơpai phrâo. Yua kơ mŭt hrŏm jing pơčah yơh, ƀu mŭt hrŏm ôh. Yua kơ dua gơñu ƀu sa glông, ƀu mŭt sa glông ôh, sa pha pơbruă. Anŭn Yêsu Khua ñu jing pơngač hloh, Yêsu Khua ñu hiam jing tơpai hiam, jing bơnal phrâo, anŭn či mŭt hrŏm ôh dua gơñu. Anŭn jing lĕ ƀăng bruă Yôhan hăng ƀing Pơčơlah dŏ ư̆, jing bruă anŭn jing bruă tal sô, tal sa, tal sô. Jing bruă Yêsu Khua či trŭn pơrơđah pơngač jing tal dua. Anŭn tŭ tă ră anai hrup mơ̆n ƀăng bruă Yêsu Khua, lơm djă tui Yêsu Khua, tŭ pơñŭ abih tih abih bang, jing hmâo jơlan tui Yêsu Khua. Lơm hmâo amra truh mông hrơi, Yêsu arăng mă han phrâo, mông anŭn kơh mông rơngot hning. Bơni Ama Adai, Yêsu Khua, bơni kơ